Форум «Клевер» праходзіць не ўпершыню, але калі раней ён быў пляцоўкай для дыялогу выключна для жыхароў Брэсцкай вобласці, то сёлета геаграфія пашырылася. Да форуму далучыліся жыхары Мінска і Гомеля. Усяго ў ім узялі ўдзел звыш 60 чалавек. Это представители различных организаций общественных, инициатив. Также у нас есть эксперты, которые тоже выступают и представляют различные направления развития города в направлениях мобильности, урбанистики. Горад мабільны, горад веласіпедны. Менавіта такім і бачаць яго ўдзельнікі супольнасці «За Велабрэст». Падлічана, што ў Брэсце больш за 5500 чалавек у паўсядзённасці карыстаюцца двухколавым транспартам. Крок за крокам пашыраецца і велаінфраструктура. І менавіта тут і ёсць перспектывы для развіцця. На наш взгляд, Брест сейчас где-то на середине как раз-таки пути от Бреста, который был раньше, когда было невозможно и не было условий перемещаться на велосипеде, до Бреста велосипедного. То есть мы где-то сейчас в середине пути как раз-таки находимся. У мінулым годзе Брэст стаў самым добраўпарадкаваным горадам краіны. Горад экалагічны і зручны. Крок за крокам рэалізуецца праект «Сімбіасіці». Канцэпцыя «Брэст – разумны, устойлівы горад». Параллельно с генеральным планом мы сегодня разработали стратегию пространственного развития и концепцию Симбиосити, которые были приняты на городском совете депутатов. И как раз вот эти концепции, они говорят о качестве. Не о количестве, не сколько метров квадратных построится жилья, да, а какого жилья. Не сколько километров дорог будет построено, а позволят ли эти построенные новые улицы уменьшить количество времени, значит, дом, работа, дом. В части этой концепции транспортной мобильности, устойчивой транспортной мобильности. Это такой план. Сегодня в мире имеет большинство городов, которые претендуют на участие в неких грантах и так далее, и так далее. Мы тоже разработали план, который утвержден на заседании городского совета депутатов. Установить приоритеты, что сегодня важнее для людей, на что они готовы сегодня, чем поступиться. То есть. Форум стаў пляцоўкай абмену меркаваннямі і ідэямі. Некаторыя з іх ужо знайшлі ўвасабленне. При помощи простых каких-то действий мы можем уменьшить вредное влияние на нашу планету. Также я рассказала об обмене растениями в кафе «Мир», который запустили совсем недавно, и о том, как классно там люди меняются, и на самом деле, что людям очень интересны вот такие вот эко-направленные мероприятия в нашем городе. Удзельнікі форуму ўпэўнены, менавіта агульнымі намаганнямі і атрымаецца зрабіць наш горад камфортным для жыхароў. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».